à l'occasion de la Journée mondiale de la poésie, 21 mars 2019. Titre du poème: Séjour d'un colibri dans les jardins de métropole. Auteur: Le grand chêne regarde la mer bleue. Séjour d'un colibri dans les jardins de métropole. Notre jeune colibri, oiseau passereau des tropiques, nommé Couleur, vivait dans les hauteurs de la Martinique. Couleur d'été évoluait au centre de l'île, dans un magnifique jardin à côté de la basilique de Balata, côté mer des Antilles. Notre petit oiseau, pacifique, jouissait d'une température idéale de 27 degrés toute l'année. Le jour et le soir, la pluie tombait. Les gouttes d'eau adoucissaient la nuit. La conjonction de la chaleur, de la lumière et de la pluie donnait à la végétation une lumière verte fluorescente. Les plantes étaient gorgées de sucre et de force. Les fleurs étaient hautes et robustes. Les végétaux donnaient des couleurs à la vie et la vie à couleur. L'oiseau des îles travaillait simplement dans un coin du jardin à côté des poissons rouges, aux yeux agates surgissant de leurs joues. Le plus petit oiseau butinait les fleurs des bananiers légumes. Quand une cantatrice à la voix de nymphe attira son attention. L'oiseau-mouche commença à voleter vers les tiges de balisier venus de l'Inde. Couleur de la musique n'était plus là pour butiner, il écoutait. Un balisier avait été soigneusement emballé, mis en pot. Le volatile prit cette fleur comme promontoire afin de mieux entendre. À partir du moment où l'oiseau clôt ses paupières, il se trouva non plus dans le passé tropical, mais dans le présent tempéré. Le moineau sage ferme ses yeux pour se concentrer. La voix chante. Le petit oiseau au long bec ne se rend pas compte. Il part avec le balisier dans un éléphant roulant, tremblant. Le minuscule vertébré ne panique pas, il aime les voyages. Couleur est emporté par le ciel et glisse sur la mer. Couleur arrive à Paris au jardin des plantes. La serre tropicale avait besoin d'un balisier. Elle accepte volontiers avec la plante l'oiseau, aussi petit que beau. Le petit volatile arbore les couleurs de l'arc-en-ciel. L'espoir et la promesse d'une beauté éternelle. Un bouvreuil qui se trouve là par amour de la chaleur, par la couleur des jardins de Nantes. Les jardins de Nantes sont les plus beaux de métropole. Tonnes de rochers sont là pour imiter la montagne des Vosges.
Les jonquilles de la fête des fleurs de Gérardmer y poussent joyeuses de la fin des neiges. Le Bouvreuil de Paris conseille à Couleur de faire un tour en province. Couleur, arrivé en Picardie, choisit un lieu où la végétation abonde. Il ressemble par son intensité au jardin des tropiques. Le colibri décide d'atterrir dans la commune de Verneuil-en-Halatte. Notre passereau prend de la hauteur et du haut d'un nuage glacé choisit ce jardin où le terrain cultivé enfle, comme si ces auteurs avaient toujours besoin de progresser doucement, afin de repousser toujours la frontière de l'utilité de l'inutile pelouse. L'oiseau, à l'allure d'un grand papillon, voilà, au milieu de ce jardin d'hiver, quelques poireaux bien alignés destinés à la soupe magique. Ici, le tas de fumier se compose de déchets végétaux dégradés par un petit monde d'insectes gloutons. Un monde d'immobiles mouvements qui produisent de la terre pour donner de la terre à la terre. Au fond du jardin, un terrain bêché en forme de bateau va engloutir les vagues vertes des talus herbeux. Couleur trouve enfin ce qu'il était venu chercher, sans vraiment le savoir, l'aventure de la rose de Noël. La rose blanche ouvre ses pétales soyeux et s'offre à lui. Notre moineau boit le nectar de la fleur épanouie. Couleur se gorge de force. Il réunit la volonté et la puissance nécessaires afin de répartir et repartir à vol d'oiseau vers la marquise. 615 mots. Auteur, le grand chêne regarde la mer bleue.